kas kumabumara kasla na ikakara asaan tangag saya awan ka dili aya. Please lang ibagam kumakanyak no na umakan tuy ayat kuket nasuyak ka tadyang mangnamnaman. Please lang dim ka di kaya nornusen tapay tabaring ang sublipay di ayan iyan agsubli kumaday di barat ayan na yata. Please lang mas daawag na inarabit kumeti aminin tapno maipanik nagkukin kan apudnot panagayat ko awan tinuulbod na ngem kasla di mo ipangpangang awan ka din ni ayan. Please lang ibagam kumakanyak no na umakan tuy ayat kuket nasuyak ka tadyang mangnamnaman. Please lang dim ka di kaya nornusen tapay tabaring ang sublipay di ayan iyan agsubli kumaday di bara na yan na yata. Please lang iputno mon kanya asyak day di mo kapkap ne ka ta kay kayat no tibak na gamtay siyak anan numulae siyak di mo namnamae makaipaaigan ka biyaga ka kalik kumam. Please lang dim ka di kaya nornusen tapay tabaring agsublipay di ayan iyan agsubli kumaday di bara na yan ayan na. Please lang oy putno mon kanya. Please lang